Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv sa zournal la, nou get bann tit. Moris gagn trwaziem meday dor dan Ze la Frankofoni. Jessica Rawson finn gagn zordi lor dan lanse zavlo dan Repiblik Demokratik Kongo. Bann kominote tamoul finn selebre azordi Aadi Perukku, seki signifie renouvelman bann ve maryaz dan enn koup. Ena lor marse enn disik spesial pou bann diabetik avek low GI sugar cube, cube plito, Omnicane finn vinn avek sa prodwi la apre 7 an letid. Lind angaz li a fournir 2 milion dolar pou soutenir bann bezwin bann dimoun finansierman exkli ek defavorize dan Lafrik. Grann Peninsil pe asosie a program ki zere par Labank Afrikenn Devlopman. Ek deor, finn ena 20 mor dan Louganda apre ki bato finn devire dan lak Victoria. Mersi madam, misie pou fidelite. Nou koumans sa zournal la avek sa bonn nouvel dan spor dan Moris, kot ena enn trwaziem meday dor ki finn tonbe lor Moris an sa zedi la, dan lanse zavlo. Jessica Rawson, ki a so dernie partisipasion dan bann Ze la Frankofoni, finn ranport sa presie medal lor la avek enn performans de 47.91 dan Repiblik Demokratik Kongo. Bann detay. Dan Jeux de la Francophonie a Kinshasa, dan Repiblik Demokratik Kongo, Moris pe kontigne amenn bon rezilta. Sa zedi la, dan lanse di javlo, Jessica Rawson finn ranport meday lor, li'nn realiz enn performans de 47 met 91. Ti dayer so trwaziem e dernie partisipasion dan Jeux de la Francophonie. Ça s'est passé très, très vite. C'est vrai qu'il n'y a pas eu beaucoup de lanceuses. Nous étions à trois. Il faut savoir qu'il y a eu beaucoup de travail avant afin de pouvoir réaliser les minima pour être au Congo. Donc, déjà, c'est un gros travail. Donc, ça m'a poussé encore plus pour aller chercher la médaille d'or. Tous les athlètes, tous ceux qui sont là, se donnent au maximum pour quand même non seulement récolter des médailles ici, mais pour l'après-sport aussi. Dan sa mem eprev la, Moris finn realiz enn double. Vanessa Collin finn ranport meday larzan avek enn performans 45 met 38. Jessica Rawson pe viz mintnan meday lor pou Jeux des Îles de Madagascar. L'Aadi Perukku selebre par lakominote tamoul an sa zedi 3 out la, li signifie renouvelman bann ve maryaz dan enn koup, finn ena bann ritiel dan bann bor larivier atraver pei, kot bann epou finn sanz ansien lakord zonn ki zot epouz mete kont enn nouvo lakord azordi. Reportaz. Sa tali ki atase a enn lakord zonn signifie pou enn koup tamoul lalians zot maryaz. Sak lane, kan bann selebrasion Aadi Perukku vini, bann epouz bizin ranplas sa lakord zonn la par enn lot, enn zes ki sinboliz renouvelman so bann ve de maryaz avek so misie. Nou sanz sa tali la pou nou benediksion maryaz, nou viv inpe pli lontan, nou pas bien dan nou menaz. Pou akonplir bann ritiel, bann selebran al bor larivier. Pou bann nouvo marye, sa selebrasion la ena enn linportans partikilie. Pou zot premie selebrasion, zot bizin met linz ki zot ti mete zour zot maryaz. Se renouvelman nou ve de maryaz, pou li pli dire, long vi an koup, avek plin boner, prosperite, sikse. Donk, se nou premie Aadi ki nou pe fete apre nou maryaz lane dernier. E bon, nou pe swiv prosesion ki nou bizin swiv. Fet Aadi finn selebre dan plizier rezion pei, kouma Zardin Botanik dan Curepipe ek dan Beau Songes. Dan se mwa Aadi la, Amman Parashakti, li donn nou boukou benediksion. Se pou sa ki nou, bann madam marye, nou sanz nou lakord dan sa mwa la. Sa period lane la, li bien favorab, bann lapriyer ek bann ritiel fer pou solisit benediksion ladees Amman. Nou kontigne sa zournal la, aster la nou pou koz lor enn disik spesial ki fabrike lokalman e ki konvenir a bann dimoun ki gagn diabet. Nou pe koz lor Low GI Sugar Cube ki fabrike par Sikrerie Omnicane, kouma sa so nom pe indike, sa disik la ena enn index glisemik ba e ki aproprie a bann diabetik ek prediabetik. Finn bizin 7 an resers pou vinn delavan avek Low GI Sugar Cube. Dan enn lavenir pros, Omnicane pe anvizaz bann komersializasion sa disik la dan bann diferan marse rezional ek internasional. Gramatin, zisteman, nou lekip ti dan lizinn, dan labarak Leskalie, kot prodwir sa bann disik la. Anou get sa reportaz. Sikrerie Omnicane ki trouv dan labarak Leskalie, li pe tourn ver bann diabetik. Depi 2 an deza, sa lokal la finn konverti an enn lizinn pou prodwir de nouvo tip disik spesial, setadir Antioxidant Sugar ek Low GI Sugar Cube. Sa dernie la, kouma so nom indike, li a feb lindis glisemik e li donk aproprie a bann dimoun diabetik ek prediabetik. Ce sont des sucres avec des bienfaits. Pourquoi ? Parce qu'ils contiennent un montant assez important d'antioxydants. L'antioxydant, c'est très important pour la survie de nos cellules. Cela ralentit le vieillissement de nos cellules. Si un diabétique consomme du sucre raffiné blanc, il aura un pic de 80, 85 sur 100. Mais en consommant ce sucre low GI, il est bien en dessous de la barre de 55, qui le fait tomber dans un low GI catégorie. Donc son pic est beaucoup plus lent. Et c'est un sucre qui se digère beaucoup plus lentement qu'un sucre normal. Prosesis fabrikasion, li konport enn letap bien inportan, setadir deteksion de bann metal avan ki ekoul li lor marse. Lot partikilarite sa disik spesial la, se ki li pena arom artifisiel, aditif, ni konservater. C'est un des seuls brand of sugar qui est aujourd'hui labellisé Made in Maurice et qu'il a été validé par l'Australian GI Foundation et il a été aussi endorsed par le Mauritius Heart Foundation, qui est une validité très importante pour nous au niveau local. Low GI Sugar Cube, li deza disponib lor marse lokal. Disi lafin lane, Omnicane, li kont etand so prodiksion pou bann fin dexportasion dan larezion ainsi ki lor marse internasional. Dan tit, nou ti pe dir li finn fransir enn nouvel etap o nivo la kolaborasion indo-afrikenn. Lind, li angaz li a fournir 2 milion dolar pou soutenir bann bezwin bann dimoun finansierman exkli ek defavorize dan Lafrik. Se Grand Péninsule ki pe asosie a program ki zere par Labank Afrikenn Devlopman, ki fasilite pou linklizion finansier nimerik dan Lafrik, alor ki Lind finn konn bann devlopman san presedan sa bann dernie lane la. Sa pei la pe aster la prepar li a propoz so expertiz pou promouvwar nimerizasion finansier atraver kontinan. Bann detay. Dan kontinan afrikin, lamwatie popilasion adilt, zot pa expoze a bann solision finansie nimerik. Li konsern bann madam, bann zenn, bann agrikilter, bann tipti lantrepriz ek bann kominote dan bann vilaz ki marzinalize kan nou koz teknolozi finansie. Lenn, li pou donn so soutien pou sanz sa sitiasion la, atraver, pou koumanse, enn finansman 2 milion dolar pou ogmant inklizion finansie nimerik dan Lafrik. Lenn finn prouv li efikas lor plan mondial an matier sistem peyman piblik nimerik. E sa fwa la, Lenn li pou servi so lexpertiz pou reponn a bann bezwin bann dimoun ki finansierman exkli. Rol pionie de Lenn dan bann servis finansie nimerik li ofer a Lenn enn exelant oportinite pou evre o sin de partenaria ADFI pou partaz aprantisaz ek lexpertiz lor linfrastriktir piblik nimerik pou kapav promouvwar linklizion finansier nimerik atraver kontinan. Nou apresie lide pou travay ansam pou partaz lexperyans reisi de Lind dan bann infrastriktir piblik nimerik ek sela kadre avek nou bann inisiativ de solision finansier. Se enn kolaborasion finansie ant Lind ek la DFI, Fasilite Inklizion Finansie Nimerik an Afrik, enn program ki Labank Afrikenn Devlopman zere. Se enn platform ki finn met an plas pou trouv bann finansman pou rann nimerizasion ankor pli aksesib a popilasion Lafrik ek pou osi diminie diferans ki ena ant bann madam ek bann misie an matier inklizion finansie. Dan sapit proteksion lanvironnman, pou ena bann regleman ki pou elabore pou ki fer tri bann dese dan lasours dan Moris. Minister Lanvironnman benefisie a sa efe la soutien PNUD, Program des Nations Unies pour le Développement, pou travay a la segregasion ek stokaz separe de bann dese. E an sa zedi, tou bann partener konserne par sa sekter ti reini dan Balaklava pou enn atelie konsiltatif. Minis Lanvironnman Kavi Ramano souligne ki bann otorite finn fixe pou obzektif redwir par 70 % bann dese de bann desarz disi 2030. Plis ki 10 milion tonn dese finn antere dan Mare Chicose depi lantre an operasion sa sant anfouisman la an 1997. Lane dernier, anviron 500 000 tonn salte finn avoy laba, ek sa lane la, sif la pou ankor ogmante pou pas a 650 000 tonn. Zestion bann dese, li res donk enn preokipasion mazer pou bann lotorite, dou ladesizion introdwir tri a lasours, swa o nivo bann menaz. Bann exper ki mandate par Program Nasion Zini pou Devlopman ek Minister Lanvironnman pe travay aktielman lor bann regleman ki bizin met an pratik. Le but à la fin, c'est justement d'avoir un système harmonisé. Donk, seki pe prevwar, se ki tou bann dese pou bizin triye a la baz, e a la fin, kouma finn dir, sa bann dese la, olie ki a la fin li pou et persi kom enn dese, li pou vinn enn resours. Preparasion sa bann regleman la pe fer apre adopsion an avril dernie Waste Management and Resource Recovery Act dan Lasanble Nasional. Enn bann prinsipo aks se asir kolekt separe bann dese. Lobzektif bann lotorite se diminie konsiderableman bann salte dan bann desarz disi 2030. Zordi, latandans, se nou bizin kapav valoriz nou bann dese. Ena anviron 50 a 60 % se bann dese ki nou kapav konposte. Ena enn poursantaz danviron 24, 25 % ki nou kapav osi resikle. Ena osi enn poursantaz de bann dese plastik. Lil Moris finn pran bann langazman inportan o nivo internasional, ki nou pou divert omwin 70 % de nou bann dese de nou sant danfouisman de Mare Chicose. Avek sistem tri selektif ki pou introdwir disi fin 2024, bann menaz, me osi bann kolektivite lokal pou bizin adopte bann nouvo labitid. Nou pou met enn serten nonb de bann poubel a la dispozision de bann menaz morisien e, biensir, nou pou ena enn poubel an se ki konsern bann dese organik, enn poubel an se ki konsern bann dese sek, resiklab, e osi tou bann rezidi ki mars avek. Nou pou ena enn sistem de lavwari o nivo bann kolektivite lokal, district council, minisipalite, kot zot sistem de lavwari osi pou bizin kapav adapte avek le tri de dese. Pou ena enn zour de kolek an se ki konsern dese ver, enn zour de kolek an se ki konsern dese sek, parski nou pa pou kapav met tou dan mem kamion. Dapre bann sif ofisiel, 95 % nou bann dese zot antere dan Mare Chicose. A ler aktiel, zis 4 a 5 % bann dese resikle. Enn zenn om 19 an finn mor azordi apre ki enn bis finn kwins li dan enn miray an sa zedi 3 out la. Sa aksidan la finn prodwir dan Labit dan Port Louis, pre kot lekol gouvernman Edgar Milien. Finn aret sofer bis la, li ti perdi kontrol so veikil. Bis la finn sorti lor so sime e finn osi kas bann trotwar. Enn aksidan ki finn fer osi enn lot blese ki enn lot pieton. finn lans enn liv lor laletman maternel par Group Anfan ek Mer, GEM, an kolaborasion avek plizier lezot ONG ek Minister Lasante. Sa liv la, li disponib selman dan bann servis lasante prive ki pou asterla disponib osi dan bann lopital ek li met laksan lor linportans laletman pandan bann 1000 premie zour lavi enn ti baba. Lansman finn fer dan lotel Hennessy Park dan Ebene, an prezans Minis Kailesh Jagutpal. Bann detay. Sa livre la, li explik a bann fami linportans laletman maternel pandan 1000 premie zour lavi enn zanfan. Li donn osi bann astis ek bann explikasion lor laletman. Livre la, li ti disponib selman dan bann servis de sante prive. Li pou dezorme disponib avek led Minister Lasante dan bann sant de sante piblik ek bann lopital. Mama bizin alet so bebe, sa se premie mesaz ki li done. E deziem mesaz ki li done, ki osi tre inportan, se sa premie dile ki nou gagne la, sa kolostrom la. Boukou mama pankor kone, brosir la, li la pou explike ki aletman maternel, li touzour osi inportan e ki sa mem sa dile, premie dile ki apel kolostrom la, li ankor plis inportan. Ce livret sera dispersé partout à travers l'île, dans les hôpitaux publics et dans les dispensaires et partout. Donc ça peut contribuer à, comment dire, augmenter la conscientisation, de sorte que ça peut atteindre tout le monde, toute la population en général. Prezan lansman livre la, Minis Kailesh Jagutpal inn soulign lakolaborasion ki inportan ant bann ONG ek Minister Lasante pou ankouraz laletman. A Moris, nou kone ke 20% de bann mama ki alet zot ti bebe. Nou pe fer enn kolaborasion avek le ONG ki apel GEM. Set ONG, li la pou donn plis de motivasion a bann mama pou ki zot kapav fer zot ti bebe bwar, setadir fer ti bebe bwar avek zot. E pou fer sa, ou kone, se pa selman le minister ki kapav fer sa. Se enn kolaborasion avek les ONG e ki permet nou pou atenn pli boukou madam ki pou kapav alet zot ti bebe. Livre la li disponib e kapav telesarz li lor sit programmenourrirlavi.mu. Konferans de pres Sanatan Dharma Temples Federation zordi dan Sanatan Vatika dan Redwi. Bann dirizan finn anons kreasion enn konsey de bann pret indou, lorganizasion plizier konpetision otour Ramayana ek teni bann kour sou model Gurukul ki pou donn enn nouvel esor a bann baitkar, enn kalandriye bann fet ek bann lapriyer indou spesifik a Moris finn osi lanse. Lil Moris kont enn nouvel santener, se Florence Coindreau ki finn soufle 60 an yer. Li finn ne le 1er out 2023, e so laniverser finn selebre dan Club Shots dan Flic en Flac, an prezans so fami ek so bann kamarad. Anou al get li. A 100 an, Florence Coindreau ena lazwa trouv otour li bann manm so fami ek so bann kamarad. Li'nn travay kouma koutiryer, li ena trwa zanfan, wit tizanfan ek sink aryer tizanfan. Enn madam ki'nn travay dir e pandan lontan. C'est un cadeau du ciel. Et elle est tombée à l'âge de 98 ans. Elle a fait une opération, opération de fémur, comme si un miracle après. Juste après l'opération, après 2 semaines, elle s'est remise, elle a remarché, et voilà, aujourd'hui, elle est là pour fêter ses 100 ans. Elle a travaillé jusqu'à 80 ans. Ouais. Elle a travaillé plus de 70 ans de sa vie. Elle était couturière. Souvan li al lames ek li kontan get televizion. Florence Coindreau, li osi kontan al laplaz. So laniverser inn selebre an prezans enn parter invite a Flic en Flac. Bon aniverser donk a Florence Coindreau ki finn ne le 1er out 1923. Deor, nou get bann nouvel aster la. Dan Ouganda, finn ena omwin 20 dimoun ki finn mor apre ki enn bato finn devire dan lak Victoria. Ti ena 34 dimoun abor. Bato la ti pe transport sarbon dibwa ek bann aliman fre. Nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der modere sid-es pe soufle lor nou rezion, mi kouver aswar, pe vinn parfwa niaz avek bann avers, prinsipalman lor oter. Tanperatir minimal pou ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre dan larezion kotier. Pou ena niaz demin avek bann lapli intermitan, pou ena osi brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir pou varye ant 21 ek 23 degre lor oter ek 25 ek 27 degre lor litoral. Divan est, sid-est, anviron 25 kilomet par er, avek bann rafal 50 kilomet par er. Lamer pou for de la bann resif avek bann oul sid-wes lor 3 met sorti an otmer e osi dan bann lagon zot dekonseye. Mare pou ot demin 2 er 15 ek 15 er 3, li pou ba 20 er 37 ek demin 9 er 3, soley pou kouse 17 er 52, soley pou leve 6 er 38 demin. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonswar.